lakini rende echireri ya Nyanza bakwa echireri ya miruka abakristo echireri ya miruka ne agachirere kyoto disabati mirukali inere kyoto disabati amalieta imoko na konerigwa mbae twerivaga ase serikali watu wagatere kiro mbaga ati grana haribu abantu bagwese mugirango mura mukababuri ngomo nyolete ngantu agwate university amira to siekeire ngomo nyolete ngantu siekeire university ndabwati nyigorerwe university ngombo bende gosembuyande batinga terwe kire mata ya miruka muyande gosembo bende eba baina bayabane igombo konyea eserikali yerobo nonye ncho monyene tindaza ko basabe kerogo ya 2027 bono igane mirimo tore memere meyi clear sio kwagache parish yeye injage nayo bamura bari bawo kwana bago ntebina indi bago takurandelyo mo kutano wo mochango uno yitokorete omanene mwenze atokonyere ekanisa yetu na ino mocha mori ye ni bakari ya ino je simogak inche na matajiri ya nebandigeta inche na ba priest bansaberete nje mpira nenga gacha wesu mugirango ekina kia mutunya sao manyete oli abayabane tobabororo tiga tobabororo nje narigiriye kerogo miaka 18 ekerogo weko ebere guke manyogo soa taliye bikubo gwe yakera abantu nga wali tamu ze tutamu ijaba dozi banenze na bondo mworora ande bote mondo re ngokora buye bonge kirugo watindi lebenga akini mogira ngate igo mane jona na gotebiringa abamura babuna asaba ari mubane banyansa bako and I want to apologize ngakurumagega kese CDF ya rete tue ekerasi nchena agachete kemo kere modern example ye birasi ngo chikwagacha eskuru ya Nyanza bakwa ebe nere sababu tada esa uri abantu banyama ya torense mono Gimbo kina hona reko igumukura munga bana abo motemu ngabana babesa nane igonta getenya my award ebe number 1 in everything ebe number 1 as amasomo ebe number 1 as a chiro momuro ulibuongera ningo sigete ije na abasomya onye ntare ngenyomba ya Nyasaye angana ateba iga keraba amate banyenyire keraba amate musinyayire banyenyire aye kimosinyayire ko igura mandasi atiokire uzako genda gochiororo orote ngano ruosa to kwa munonye ne ura uzano ne esikoti komero Nindo tenaba abahambate bareriko tekara tiga baranzerorera kikwaye tarabantu bane agianda moto wachia Mungu wono iga tiga oro muchango twacha nyamaya tiga ngira ni naenda magombo ase osirimu asire tio mo MCA ino alia se committee mbekere ya bunge ya Justice and Legal Affairs Ntua suguma bakavo ntubuata ba commissioner ba IEBC ngosuguma tole totaragende suguku mogende tebe mwake chikura na inu monyoro mo MCA okumbwa siega skurmateka suluanga ya sabakwa nainche umwana bu mwalimu ekeroro tinyasa to suseniri na abana bunaba. The best we can do to abana aba okubarera buya basome buya banyore mu cyumba buna Steve bamubwatere